Pwede mo na yung may award. Agi, bali-bali. Singalabong. Agi, bantulak. Manamis ka lahat ang manglit ka animal. Ang bango. Wisik ka, ikalkadya. Lebron, congratulations! Si Kay Agaylaya Most Vakulaw Player Award. Jaad pagalaw ng kapitan. Ang turay preparasyon mo, tapyan natalo yuray Miami kagi. Dakil. Antam, kagaputo nila ba ay liga. Antaklaya si kami man champion. Taaray kalabang makakapoy ira, agara makausil. Siguro, agara mga kay pising. Dapat, noon niya'y walay paligan ng kapitan. Mangang kayo'y pising. Mangang kayo'y bangus, yan ang lapot bin maloy. Mangang kayo'y agi alingwanan ko, antulaman. Aman, anunutang kula. Mangang kayo'y puto, yan ang lapuod kalasyaw. Insan siyempre, tupig, yan ang lapo, udsan pabyan. Aman! Masamsami iraraman! Lebron? Anto'y sikreto, makin kasi noong babati ka. Mama plus Maganuta ang gatel. Nun ugawa ni kasi, lana nga yaman tatakaw na labong. Insan, amay akang gawa, usilan to kami. Siyempre, bati-bati kami ya ma plus. Tapian agto kami na usilan may akang gawa. Katun unman su zikrito. Katun ma plusa ya umbati. Sakay ni katun ma plusa ya umbati. Ako ang ko may tatay ko ya barya at pantalon to. Insan no nagal to umbati ka ya tudu-tudu. May agto na tanu nagal to siplatan to Lebron, anto'y naibagam at saray fans mo. Grabe ray fans ni. Salamat at suporta aray true fans. Pero dakal mo sumifa fans laba. Natan laba era fans ng champion kamila. Insan shout out manaya at saray ang iterya plus 2 tan plus 3 games. Gunggo na yo. Sigurado atalo kayo't pustahan. Pero sa importante, champion, sulikers. Champion tayo!